abangke Jiten Teron. Birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang aphrangsi birta angkungpi arju-ik tha. Kheroni ahavar arlo pardunron pen ingnam angnar hem kepri. Sarupathar constituency angkang along dolong keheno ajok hadak arat atum kacheleng kesung nang. Ningkan kethom kechok KATSSA hamphang asong mahang kethek arni ketalon pon. 22 Sarupathar constituency angkang along hadak dolong keheno ajok hadak arat atum kedam kevang kesung kachingthang nang pusi nelitum News 24 Karbi Anglong apherangke Jotno Singh ahin pen birta nangpale. 22 Sarupathar constituency ahavar Paklangso nong 1 PWD road kachetokdun Asian Highway nong 1 National Highway 39 atovar along kachetokdun Paklangso Sangti adolong alangroi thengpi adolong kaheno kripri thang ajok monit atum kedam kevang kacheleng akesung thepik anlo. Paklangso nong 1 PWD atovar arnisi angbong rat atum kacheleng bang 100-100 sose arat atum do. Bangso dolong kaheno kipri thang ajoine aphong aphong truck, auto, bike, bicycle lapente monit atum kateroi pen langroi kejang atum dopiklo. Lasi non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum bangso dolong kaselam ponji aphan Sarupathar Paklangso ahavar arat atum choningri pon pusi News 24 Karbi Anglong apherangke kahumri dam ahut birta ripdunlo. Balipathar pen camera person Sanjoy Timung cherap chetudun pen birta pangdak pon Jotno Singh Bey, News 24 Karbi Anglong. Kheroni ahavar along ingnam angnar katangnak ajok hadak arat atum kedo kethak kesung kachingthang nang. Sitame pini arni anta ingnam raikom asaikhi atum madu apak atum sitame humri humpat dam vang vangve pusi nelitum News 24 Karbi Anglong apherangke kahumri dam ahut nangchethandun pusi birta nangpale. Kheroni ahavar ingnam angnar arnivang akaprek kaprek arong kekap ingnam keraikomji asaikhi atum thanat keraikomji abidi ave. Bangso ingnar ahur chiklo joni aphrang penta bangso ahavar alongsi kecho kejun pangting pathe-ang adim pemanlo. Laso ajok monit atum amek kejang longle lapente hormu hortar hem rit kanahok si donanglo. Tuve ajo mate Bhomkuru aningve Phelangpi Bey arong, Pator arong lapente Phelangpi Langlu arong along don throksi ahem hangno tekang. Bangso paheno angbong pen Moni Bordoloi ahem litnailo. ৰাতিটো আপোনাৰ দুজনে মই দেখাটো। হয় নেকি? মই দুজনে দেখিছোঁ। দুজনে তাৰমানে এটা ঘৰ, পাকঘৰৰ পৰা এটা ভাঙিছে। এই চাউল কেইটামান খাই কৰি গৈছে আৰু এজনে সেইপিনৰ পৰা সোমাইছে। সোমাই পেলাই খালি মই যেন তেন এইখিনিৰ পৰা তাৰমানে ওলাই গৈছোঁ আৰু। ইমানেই। প্ৰাণটো বচালে আৰু। অ, জানটো বচাইছোঁ। এইটোৱে আপোনাক নমস্কাৰ থাকিলে। আমাৰ ওচৰ চুবুৰীয়া মানুহখিনি এইখিনি টোপনিয়ে নাই। এইপিনে ভাঙি গ'ল, সেইপিনে মন্দিৰটো ভাঙি দিলে। সেইপিনে মন্দিৰটো ভাঙিলে, সেইপিনে এই গাঁওখনৰ অনিল গাঁওবুঢ়া ভাঙি। গাঁওখনৰ নামটো কি আছিলে? বাৰেপূজীয়া লালুং গাঁও। বাৰপূজীয়া লালুং গাঁও। লালুং গাঁও। ঘৰ কেইটা ভাঙিলে? ঘৰ বৰ্তমান মই এতিয়া ছাৰ আপোনাক এতিয়া বৰ্তমান জনামতে প্ৰথম তাত ষ্টাৰ্টিং কৰিছে, তাৰপিছত ইয়াত কৰিছে, তাৰপিছত Kheroni pen birta pangdak pon Mohon Teron, News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong Territorial Social Security Association, THEAC pen KATSSA ahamphang asong atum pini amethang asai hem along ningkan kethom kechok mahang kethek arni talon pon. Pini kethom angdeng Manja along Karbi Anglong Territorial Social Security Association, THEAC pen KATSSA amethang asai hem along ningkan kethom kechok mahang kethek arni talon pon. Bangso ketalon along ongdung KATSSA klembangphu atum chetongdunsi ingsamjin pen pechun pon. Along arat aphan isonsi itum kengkam keme kachijor pen nongnam keme Karbi hamphang aphan lapen Karbi akhei aphan sitame keklem pon thekji ma pu labangso arni itum penang an chingvai chingsai ponlo. Lasi pini lake nelitum ning arong lapen kedamtang keklem kedam an KATSSA kachingvai kachingsai ta pado ponlo lapen moning aningkan sitame nelitum thedung pen Karbi apharman karjapdun pen nelitum tame keklem kepangtang pon thekji aphan ansosi nelitum chingvai ponlo. Pini abirta la-an si kangton iklo, dome thakme, kardom.